Resident Evil 4. Fait qu'on commence une nouvelle partie. Tu veux-tu jouer à la tag? September 30th, 1998. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different. It has to. So tell me, Yankee, why did you come to this horrible place? As close to nowhere that I've ever seen. Let's just say, looking for Oh ouais. someone. That someone must be very important. J'ai une lunettes de soleil parce que je suis cool. The chief gave the orders himself. Help him, he said. I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows. C'est tellement épais ce que vous dites que ça m'émeut. I'm gonna let you in on a little secret. Just between us. A lot of people have gone missing around here. And it's been that way for a while now. Well then, should be just another day in the office, right? De la bière, du weed, puis peut-être des plats. I'm sure you'll do your best to help me. I think this is it. Nature calls, huh? I'll be right back. Que frio. Ben, je pense que le chien dans tes culottes. Un peu, oui. Humour. You smoke? On bat les couilles, frère. What can you do? This is the Rock. He sure is taking his time. Did he fall in? Je pourrais te tuer de 12 manières différentes juste avec ce qui est ici dans la pièce. Tu parles d'une place perdre sa botte. Nice. Anyone home? Hello. Sorry to barge in like this. Busco a un policía. Vino aquí?
Uh-oh. Coup de... Ow. This is not good. Il a besoin de sa lampe torche à cause de notre soleil. Hey, Ben gros, il est mort. I read you. What's your situation? On est venu te chercher pour aller à l'école. What the hell's going on? Le caca. What was that? Une porte. No fucking way. Ou pas. Get the fuck out, man. This just keeps getting worse. Bah oui. Ben, on va essayer de sortir d'ici. Hein. Je sais pas ce que tu cherches par là, mais on va aller voir de l'autre bord. Bruce, this is Gondor 1. Hunnigan here. What's your sit rep? President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village. Our intel was correct then. Well done. Need a location on a nearby lake. Well done, je suis pas sûr là. Copy that. I'll see what I can find. Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are... Gotta go. Talk later. I'll let myself out. Mais tu sais, t'es quand même rentré par intrusion sur quelqu'un là. En plus, tu pètes la fenêtre. No respect! Ahí está! Hop, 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 hop. Ow! Ah, c'est vrai, je peux parer dans ce style jeu-là. T'apprendras, man. Fuck! Damn it. Wow!
What's up, motherfucker? Ah! Il y avait quelque chose à terre. Je pense que c'est un œuf. Je veux l'œuf. Je veux l'œuf. Tassez-vous, je veux l'œuf. Wouhou! Et où la maison aux 2 étages? Moi, c'est là que je vais aller. C'est ça ici? Ah ouais, t'es capable. Vas-y Léon, man, t'as des lunettes de soleil. Oh. La tranche du gars dans la fenêtre, là. Ouais, prends ça. Voilà. Ouais, c'est des balles, ça? Oui. On va monter en haut. On va pogner ça. On va faire ça. Ok. Pourquoi lui, il se pousse? Wow, t'es monté trop vite, toi. Ok, tu montes de là. Ouais, je décalisse. Wouhou! Ah! Aïe aïe! Ah! Va-t'en! Je me suis dit, il y a le rubis là. Je fais le rubis. Rubis, t'as moi. Non, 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 non! Non, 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 non! Rubis, t'as moi, je l'ai dit! Faudrait peut-être que je me heal. Ouais, je suis chill. Non, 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 non! Lâche-moi! J'ai oublié quelque chose. Ça. Décolle ici! Oh, là, je vais me heal, là, non? Bye. Watch out, ils ont fait chiller! Ah! Allez te chier! Je fais de la lutte, il y a un chose secondaire. Ah! Ah, mon cul, man! Il me reste une balle de shot. Oh ouais, fais le ménage, fais le ménage. Vas-y. Non, pas moi, pas moi. Non mais... Ouais, il serait peut-être temps que ça sonne, là. Gros, man, je vais dire que les gélules ont embarqué pendant cette phase-là. Hey, pose ton couteau, toi. Toi, t'as faux, là. Va-t'en. Ah, c'est fini. La campana.
Quetzalcoatl Todopoderoso. Ah, c'est clair qu'il me checkait direct dans les yeux en fermant la porte. Where's everyone going? Bingo? Sors de où, Calis? Wow, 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 wow! What's up, dog? God damn. Ouah! Ouf! Il est mort? That's it. J'ai cassé une volée. Il y a une table? Tu peux pas le tour? Non. Pas de balle, même pas. Des calices. Oh putain. Lâche-moi. J'ai pété mon couteau. Ils veulent que j'aille... Ok, ouais, j'ai le morceau pour le réparer. Je sais plus il va où, mais j'ai le morceau pour le réparer. J'imagine en haut, là. En bas, y'a-tu de quoi? What the fuck, dog? Give me a break. Mais là, tabarnak. Wow. Ça pique. Ah, lui, il est pas mort. Ah oui, il est mort. Wow! C'est pas ça que je voulais faire. Fuck! Oh non, les chauves-souris. Un forastero. Fuck. Je vais faire le DLC sûrement. Il venait avec l'édition. En plus, tu contrôles la 2. Vite, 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 vite. Quoi?
Jip! J'ai fait une German. Ma caméra était pas folle. Oh, je pensais qu'il fallait que j'aille là. Que temps? Ça va en dedans? Ah! Ok, ça pète trop là. Eh où le style de... Tu me lâches, moi? C'est le petit piège à ours qui m'a sauvé le cul. Ah! Il où, man? L'autre bord de ça? Putain, ma chienne! Ok, let's go. Aïe aïe, monsieur. Avec un enfant. Damn boy. What's that noise? Et tu viens de l'entendre? Ah, j'avais paré, dog. En tout cas, c'est plus tard de viser dans les jambes que dans la tête. C'est de même que tu décloues des planches.
That hurts, you know? It seemed like you really wanted to talk. How observant, senor. Now, say, On se fume un pétard? You know, those things will kill you. oh, well, maybe just untie me then, huh? Joder, not this guy! Yo, premièrement, check comment que je marche. You know what I'm saying? Check mon attitude. S'attendait à quoi? I never felt like I never felt like baby, still with me. Tu veux-tu jouer à la tag?